Lɛr ɛmɛ wëë kä naath diaal ɛn te rɛy wec kä Gambela kɛ cäŋ 8 kä pay 8 ruɔ̱n 2022 ba duel gɔ̱rkä mɛn cɔal Gambela Unity School ba jɛ lɛp kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö dee gaat kɛ dee wä duel gɔ̱rkä go̱o̱r ɛn ɣöö bi cäŋ ɛmɔ bi jɛ ti̱i̱t kɛ ɣöö bi gatdu kiɛ nyaatdu bi jɛ cu naŋ duel gɔ̱rkä kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Duel gɔ̱rkä nɔmɔ duel gɔ̱rkä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ jɛn tëë kɛ ŋi̱eec ti gɔw kä jɛn ca jɛ organize gɔaa kiɛ ca jɛ rialikä gɔaa kɛ gua̱a̱th mi bi gaat bi kɛn ɛ ŋa̱r thi̱n kä ba kɛ ŋi̱i̱c thi̱n kä bikɛ thuk ti gööl bi kɛn kɛ ŋa̱c thi̱n. Kɛn thuk tin kɔn ɛ ŋi̱eec kɛ thi̱n thok Nuɛri, Amharic kɛ jɛn thok kɔaacni mɛn ku wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kuɔl ɛ ruac kɛ jɛ. Mi go̱o̱r jɛ ɣöö to bi gat bɛ pɛl go̱o̱r ɣöö bi cop kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, cäŋ 8 kä pay 8 ruɔ̱n 2022 kä Gambela Unity School. Ɛn duel gɔ̱rkä nɛmɛ duel gɔ̱rkä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ciɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n deri pak kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Go̱o̱r ɛn ɣöö bi ni diaal ɛ kɔn tin ka ruac ɛmɛ ka̱n liŋ bi ja̱ cup kä kɛ kɛ ɣöö bi kɛn duel gɔ̱rkä mi gɔaa mɔ bi kɛn ɛ jek kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛn duel gɔ̱rkä ba jɛ lɛp kɛ cäŋ 8 kä pay 8 ruɔ̱n 2022, Gambela Unity School rɛy wec kä Ethiopia kä Gambela.